Wenn die do rümm noch sin, dann nich, oder? Das is los jetzt. Do kriegen en Anfall. Ja gut, das passt ja schon. Ja, pass auf. Meine Zimmerlein, mit die schon ausgegraben. Wobei, wir sind ja doch noch beschäftigt. Also so, das macht e bissel Sinn, oder? Aber do hab ich jetzt, wart einmal. Den hab ich so. Den hab ich so. Do sin die Spitzen. Mach die drunter. Hey, Mann, wie es passt. Also ich sag dir, das is besser. Das hat mich do erinnert. Die Decken do, die passt aber noch nich, oder? So, reiß die Decke weg. Was haben wir da gesagt? Stone Floor? Dann lauf ich damit. Mister Stone Floor, wo bist denn? Okay, Cowboys, die passt. Aber es Lamperl. Ja, möchtest du? Und die Fackeln? Haben wir auch, gell? Hätte ma die do, ja. Die passt schon. Pass auf, das komische Eck do, schön. Do is finster. So, do hab ich grad das Problem mit dem Sockel in der Mitte. Oh Gott, wie mach ich das? Wobei, wir müssen mal e bissel abladen, gell? Ich hab zwei Krempel dabei. Der Krempel im Gepäck. Dreih ich mich schnell um. Okay, Lager. Jetzt komm ich. So, do haben wir Seile, wart einmal. Do sind wir. Haben wir Tierisches? Nein. Magnetite. Dann haben wir Naturstein. Der Forbidden Wood Wall. Den brauch ich noch, den Boden. Maschinen, wo waren dann die? Der Potion Maker, Treasure Hunter. Un den hab ich, den Ranger. Man müsst grad en Villager finden. Alter, der heiß geliebte Oxstone. Den loss mer do. Un die Pflänzchen. Die wirft mer do eini. Bei der Thomas. 3 nachts. Wie schaut's aus am Acker? Un habt ihr was? Schon, gell? Ja, der Acker des Vertrauens, wie schaut's aus do? Ja, do ja. Er sprießt mir zu Füßen. Du sollst mir ein bisschen behaupten, dass du fertig bist. Ja, dann kann ich gleich wieder ernten. Schon, gell? Reiß ab die Scheiße. Er liegt do drin, schön. So, do hab ich jetzt. Was is das do? Un der Bambus, jawohl. Langsam wieder mehrer. Sehr fix. Mit dem Handschuh reißt gleich alles ab. Nicht do gleich wieder durchdroschen. Der Prozessor. Ich mein, ich brauch mehrer. Ja, Mann, schmeiß du hier doch. Die brauchst schon. Und dann hab ich jetzt meine Melonen. Waren die nicht fertig? Scheiße. Ich glaub, da war ich wieder übereifrig. Na gut, pflanz nochmal an. Den schmeißt mer gleich mit rein. Und dann kann ich noch schnell, warte mal. Bau ein bisschen aus nach hinten. Braucht das bis hinten? Oder erst mit dem Block do? Alter, do sauf ich ab. Na gut, passt schon mal. Bitte hier. Und mein Bambus, der wird dann auch mehrer. Also langsam, aber sicher. Im Moment is noch Minusgeschäft. Aber wenn die Felder mal voll sind, dann kannst du gleich wieder abpflanzen. Und du gewinnst ja was. Scheiße. Meine Hacke. Obsidian. Hoppala, wer rödelt? Wobei, wart emal. Bis ich zurück bin, is er fertig. Schwenk weg da. Wir brauchen Obsidian. Oh, da is doch, wart emal. Da drin im Ofen. Alter, Moment, Sini. Was hat der Geiz? Alter, wo is da drin? Passt schon. Denk das. Die brauchen schon öfters. Ihr feinen Samen, seid ihr fertig? Dann wollt ihr mit abpflanzen. Ja, bitte, Bambus. Moment, keine Blöcke. Bambus, hab ich gesagt. Was hat denn noch? Drei Stück. Kriegen wir hin. Geht ja genau aus. Und da haben wir 52. Was hat denn noch? 13 Stück. Ja, so mal. Ich find, das ist interessant da. Wenn ich grad ein bisschen abpflanzen geh, dann reißt er dann die Bude ab. Mit dem Sound. Alter, die geht jetzt. Genau da her. Aha. Ich sag's eh, vermissen. Aber das macht gar nix. Vielleicht reiß ich's wieder weg. Wenn ich da hinten verlängern tu. Den Artikel haben wir noch. Du, so, wir haben nicht noch mehr gehabt. Das war Weizen, Melone, Bambus. Was ist mit den Rüben? Braucht die keiner. Ihr Schweine, geh außer da. Das sieht der Meister nicht gern. Ihr geilen Rüben, was hat denn das? Und der Salat. Ah, den hab ich eh noch. Her damit. Weil ich grad dabei bin. Okay, fix. Mach auf, du. Sonst schlag ich dich. Pass auf, da haben wir gesagt, Weizen, Weizen, nochmal Weizen. Hot der Wasser dabei? Natürlich net, gell? An die denkt natürlich koaner. Aber ich würd sagen, du, sag emal, jetzt, wenn ich do des Mineralwasser nimm, is des gschickter? Vielleicht hat des an positiven Einfluss. Also Schweini, ich hab gsagt, aussi. Un wer net hört, der kriegt Prügel mit der Rohrzang. Do is noch e Schwein, führt durch des Dorf. Vielleicht sollt ich do mol zuzimmern. Ja, Schluss damit. Kee Grunze vor der Nasn vertrag ich net. So, seht das? Des is zu. Dann schaut die ganze Sach gleich e bissel angenehmer aus. Bei der paar Reih Melonen. Ne, zwei Reihen haben, net gut, oder? Bambus für Veedel. Do Grünstreifen, Veedel, Wasser, oder? Wenn der Plan stimmt. Alter, dicht is er. Na, da is er. Was am Arsch. So, des war net die rum, oder? Mal schauen, ob die anders wachsen bei dem Wasser. Ich glaub, des corrupted Water muss ich net nemme. Damit verseucht es sich. Bei Melonen, Ruam, Salat. Brauchst mehr Veedel? Schwer zum sagen, oder? Ja, des is ja. Ja, die Melonen. Dann kommt do wieder Wasser her, oder? Do Grünstreifen, Veedel, Wasser. Ja gut, ich mach emol. Die Ruam, paar Veedel Salat. Wenn's zu wenig is, kenne mer's immer noch ausbauen. Ich glaab, ummi zu geht der nit aus, oder? Fünf wie blod. Wobei, schü. Do könnt ma nit do was Weiteres anpflanzen. Hebt's mir aus. Dann war's das gleich. Denn mir kennten die Schwammerl aa noch anpflanzen. Meine Hacke, was hat die? Ich glaab, die is widder gut emoliert. Bei heut is Klumpen nit ausgeh. Und, es passt eh. Und schaut es gut aus? Schön langsam, oder? Ja gut, ummizu schaut er dann so aus. Die Getreidefelder sind natürlich verbunden. Ich mach's anders, die dumme Sau. Hey, Bambus! Do is er schon. Moment, ich bleib bei nick. Die Krise am Acker. Wer kommt do her? Ach so, der Schatten. Hey, die wollen eine Riesensau, die mich überrollt. Aber geht doch schneller, aa nit, oder? Schaut nit so aus. Do is ummi das Wasser. Der Brot is. Ja, du Heiliger. Es wächst schon. Ja, was denn? Die Melonen sind schon do. Sie dauern noch. Und do is der Weizen. Schön langsam. So, pass auf, bevor wir eine Pause machen, nochmal zurück in den Bunker. Ein bissel ausmisten.